Haklean editoriál, editoriál Timor Post. Timor Post sei haklean editoriál loroloron nian ba públiku. Prinsípiu husi informasaun ne'ebé fó sai kona-ba akontesimentu planeadu, inesperadu no diskursu sira hotu. Argumentu sira husi editoriál hanesan lia-loos ne'ebé Timor Post defende. Di'ak, loron di'ak ba maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento, iha programa Haklean Editoriál Jornál Timor Post ba edisaun ohin. Iha ona ita-nia sorin xefe editór, Señór Noemi Falcão. Bom dia, Señór. Bom dia. Di'ak, hanesan baibain, Timor Post sei aprezenta ba ita-boot sira konteúdu jornál edisaun ohin nian. Hanoin, ita direta ba jornál, Señór Noemi bele esplika took kapa, notísia sira ne'ebé maka Timor Post tau iha kapa primeiru. Sin, bom dia ba ita hotu, bom dia ba telespetadór sira. Ohin, edisaun ohin nian Timor Post oferese notísia iha pájina primeiru ne'e, ita haree hotu, ita bele asiste hotu. Pájina primeiru ne'e, ita tau notísia iha ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu. Notísia hitu ne'e, ami konsidera notísia ida kona-ba ofisiál superiór na'in-sia maka kandidatu ba komandante foun PNTL. Ita hatene katak komandante Faustino agora daudaun ne'e nia mandatu besik hotu ona, ita hatene katak iha dia 27 aniversáriu PNTL nian, ba dala 23, komandante Faustino ne'e nia mandatu hotu ona. Tanba ne'e maka agora daudaun ita iha hela prosesu ida ne'ebé mak rekomenda, tuir regras ne'e rekomenda husi Konsellu Superiór Seguransa nian, PNTL nian, ofisiál superiór sira maka rekomenda, tanba ne'e ita ohin notísia ne'e ita fó sai tanba ita hetan ona informasaun katak kandidatu hamutuk na'in-sia maka sei avansa ba, i lista ne'e agora daudaun iha tiha ona Ministériu Interiór nia liman. Notísia, orsida ita sei ko'alia kle'an liután iha editoriál, tanba editoriál ohin loron ne'e ita foku duni ba iha kandidatu na'in-sia ne'e. I maibé ita ko'alia lai kona-ba notísia neen seluk ne'ebé maka Timor Post foti, Timor Post konsidera importante, tau iha pájina primeiru, importante i interesante, tau iha pájina primeiru, ami sempre tau mós notísia ne'ebé maka polítika i problema sosiál, nune'e mós ekonomia. Ne'ebé iha polítika, ami ko'alia kona-ba prosesu sira partidu polítiku sira atu hatama lista ba iha Tribunál Supremu, ita dehan Tribunál Rekursu. Tanba ne'e maka ita, edisaun ohin ne'e ita fó prioridade ba iha partidu KHUNTO. Naimori pronunsia kalendáriu submete lista ba iha tribunál. I depois tuir fali mai ita kontinua nafatin loron, ita hatene katak horisehik loron feto nian, selebrasaun loron feto internasionál. Ita konsidera nafatin iha ne'e fonte prinsipál maka ita-nia komandante PNTL munisípiu Dili, ne'ebé maka ita komandante Natércia, hanesan mós feto ida ke asume kargu ida ke boot iha instituisaun PNTL. I depois ita ko'alia mós kona-ba turista, horisehik turista na'in 240 maka vizita iha Timor, sira konsege bá iha Likisá, konsege bá iha Ermera, ida-ne'e hatudu ema ita-nia situasaun ne'e bele fó garantia ba ema atu mai vizita ita-nia rai. I tanba ne'e mak ami mós tau iha ne'e ita haree foto ida-ne'e ami bolu foto master ne'e, foto boot ne'e, ami fó prioridade ba ida-ne'e tanba turista ida-ne'e horisehik mai, depois ita-nia alin feto sira hafutar turista ne'e iha Portu Dili ho tais Timor, tau atributu sira be kultura Timor nian. I depois iha notísia ne'e mós ita, iha pájina primeiru ne'e mós ita ko'alia kona-ba governu hapara profesór voluntáriu, governu hapara profesór voluntáriu sein koñesimentu MJD. Ne'e atu hatete katak Governu liuhusi Konsellu Ministru hapara tiha ona, horisehik sira hapara tiha ona, foti desizaun hapara tiha ona profesór voluntáriu sira ne'ebé mak sein koñesimentu. Tanba tuir Konsellu Ministru katak profesór voluntáriu sira ne'ebé maka atu bá hanorin ka ne'e tenke hetan koñesimentu husi MEJD rasik. I depois ita mós fó sai kona-ba Padre Francisco, ema ne'ebé konfiansa Nicolau Lobato nian. Nune'e mós jerasaun ikus husi estudante sira, padre sira ne'ebé mak uluk remata sira-nia estudu iha Macau. Ne'ebé jerasaun ne'ebé estudu iha Macau ne'e ikus mak ba Padre Francisco. I depois notísia ida ita tau mós konsiderasaun maka Horta agora daudaun iha hela nasaun ida naran Azerbaijan, sira agora sira na'in-rua horisehik hasoru malu, diskute liuliu kona-ba bolsa estudu, ba ko'alia, diskute ba interese rai rua nian hotu, maibé haree ba dezenvolvimentu iha rai ne'ebá rasik, i sira iha posibilidade hakarak apoiu mós ita iha bolsa estudu, prezidente mós ko'alia hela atu oinsá mak bele liuhusi programa prezidente nian atu fó apoiu ba inan-feton sira. Sin. Oke. Di'ak, hanesan ohin ita mensiona tiha ona, ita hakarak halo haklean editoriál, liuliu editoriál ne'ebé foti husi notísia headline. Sin. Ko'alia kona-ba situasaun PNTL nian, liuliu katak lakleur tan ita-nia ema númeru 1 iha órgaun PNTL ne'e sei iha mudansa. Husi na'in-sia, situasaun saida ka, sá opiniaun ka sá ambiente maka Timor Post foti iha editoriál liga ba situasaun ne'e? Sin, iha editoriál loron ida-ne'e, ohin ita ko'alia tiha ona kona-ba komandante foun PNTL lori anin foun ba ita-nia rai, ita-nia povu ida-ne'e. Tanba ne'e mak ami ko'alia ne'e, dia 28 ne'e, komandante foun ne'e iha ona. Hakarak ka lakohi, komandante foun ne'e iha ona atu ita espera katak tenke iha ona tanba ida-ne'e desizaun tomak iha Primeiru-Ministru, iha Konsellu Ministru, tanba ne'e se ita fiar katak la akontese hanesan Komisáriu KAK nian. Tanba ne'e mak saida mak ita konsentra iha editoriál ba loron ohin nian ne'e, ita dehan sé loos mak atu sai komandante jerál. I komandante jerál ne'e, ida atu mai fali ne'e komandante jerál ida oinsá. Tanba ne'e mak ita foku iha ne'e ita hatete dehan komandante jerál ne'e nia, pelumenus nia tenke komandante ida ne'ebé maka bele lidera duni instituisaun ne'e i bele garante seguransa, pás no hakmatek ba iha povu ho rai ida-ne'e. Oke, iha editoriál nia laran ne'e, karik mensiona mós kandidatu forte ida hanesan señora Ana Tércia ne'ebé mak oras ne'e daudaun asume hela komandu munisípiu Dili. Sin, iha notísia ne'e rasik, ohin ba edisaun ohin ne'e ita seidauk temi komandante, superintendente xefe sira, superintendente sira iha PNTL, maibé ita tau de'it komandante na'in-sia, ita-nia porsi ne'e sei to'o hela ne'e tanba konforme de'it informasaun ne'ebé mak jornalista sira rekolla. Maibé iha ema na'in-sia ne'e, kandidatu na'in-sia ne'e inklui mós komisáriu atuál, señór komandante Faustino, ho ne'e segundu komandante rasik mós sei kandidatu, rekandidatu fila fali. Oke. Karik iha editoriál ne'e deskobre sá situasaun mak ita-nia instituisaun PNTL hasoru durante fulan i karik tempu atuál. Tanba ema ida-idak ninia observasaun ba progresu servisu PNTL nian rasik, ida-idak ho ninia orgulista. Maibé ita, saida mak ita hakerek iha editoriál ne'e, ita foku mós ba prinsípiu ka, ou doutrina PNTL nian rasik. Tanba doutrina PNTL nian rasik iha buat tolu ke importante iha ne'ebá, ke ezije membru PNTL tomak tenke buka oinsá maka, nasa, sira tenke halo fó garantia ba povu, ba sidadaun hotu-hotu, ba ema estranjeiru sira ne'ebé mak mai ita-nia rai katak ema ne'e sente moris seguru. Tenke seguru. Ne'e sira bolu dehan vizibilidade. Vizibilidade ne'e PNTL tenke manas liután, tenke oinsá mak haforsa liután doutrina ida-ne'e. Depois mós ko'alia kona-ba partisipasaun. Tenke, PNTL tenke buka oinsá mak, buka maneira oinsá maka populasaun tomak, sidadaun tomak sente partisipa iha seguransa ba rai ida-ne'e. I depois, ne'e mós PNTL mós tenke atua ho profisionál. Tanba ho de'it xave tolu ne'e, doutrina tolu ne'e mak bele hadau, itu PNTL bele manán konfiansa povu nian, konfiansa públiku nian, ba iha instituisaun ida-ne'e rasik. Tanba instituisaun ida-ne'e, instituisaun ne'ebé mak xave mantein pás no hakmatek ne'e, tenke. Oinsá ho figura husi na'in-sia ne'ebé iha, karik figura ideál ka ne'ebé atu lidera futuru mai ne'e, mais ou menus saida maka sai hanesan servisu ba komandante foun? Sin, ida-ne'e ba opiniaun ne'e, opiniaun de'it, hanoin dehan, tanba ho doutrina, ho prinsípiu sira PNTL nian ohin ne'e buat tolu importante: vizibilidade, profisionalizmu ho partisipasaun, ne'e ita hanoin dehan polísia ne'e tenke polísia ida komunitáriu. Polísia ida ne'ebé mak tenke, tanba ne'e mak ita hanoin dehan, se iha instituisaun polísia iha potensialidade feto ke bele lidera, ha'u hanoin la iha problema. Tanba polísia labele, oke, ho forsa. Ho forsa maibé mós ita iha tiha forsa ona. Tanba ne'e mak ita hanoin dehan se polísia bele hakbesik liu de'it ba povu, ne'ebé ita hanoin, ba ha'u hanoin dehan, ita-nia komandante foun ida mai, komandante PNTL foun ida mai, se feto mós, ha'u hanoin la iha problema, i ha'u hanoin bele di'ak liután karik. Karik husi editoriál ne'ebé iha deteta mós kona-ba difikuldade ne'ebé PNTL hasoru durante ne'e. Sin, ida-ne'e preokupasaun públiku nian ke durante ne'e ita hotu akompaña, i ema hotu-hotu hein hela katak, to'o bainhira maka PNTL bele asume nia responsabilidade ne'e ho 100%. Tanba, oke, buat hotu-hotu la perfeitu, maibé dezafiu sira ne'ebé maka, deskulpa, PNTL tenke komunga ho loloos, maka intervensaun sira ne'ebé maka durante ne'e ita haree sei iha hela problema boot, sei iha hela kestaun ne'ebé maka ema hotu-hotu tau maka krime, mosu krime barak maka iha ita-nia rai, liuliu iha kapitál Dili, maibé autór sira to'o agora ita buka la hetan. Ita bele foti ezemplu de'it, kazu LM Loi. Ne'e kazu ida ke atuál hela, ema hotu-hotu hein hela, ke kazu ida hakotu ema ida nia vida, hakotu joven ida tan nia vida, maibé to'o agora PNTL, ita bele dehan la iha kapasidade atu oinsá, padahal ita-nia fasilidade sira iha hela. Se fasilidade sira-ne'e la di'ak, tanba sá la troka? Para hodi deteta lalais autór sira-ne'e para kaer. Só ida-ne'e de'it mak bele manán konfiansa husi povu. Tanba ita haree, kazu ida joven ida mate iha sela laran. Ida-ne'e mós kazu ida ke sériu, kazu ida ke tuir ita haree ne'e investigasaun ne'e fasil loos, maibé tanba saida? Ema hotu-hotu dehan kazu ne'e hanesan ho kazu ida akontese iha Indonézia dehan Ferdy Sambo nian. To'o agora ema iha Indonézia hukuman mate tiha ona, pena de morte ba tiha ona iha Sambo ho ninia aliadu sira ne'ebé mak kombina hodi hakotu ema ida nia vida. Mas iha Timor to'o agora kazu ida hanesan joven ida mate iha sela ne'e seidauk hatene. Família sira mós preokupa hela. Tanba ne'e mak ita hanoin dehan PNTL, komandante ida foun mai ne'e, ho ninia maneira rasik, ho ninia matenek rasik, ho ninia lideransa ne'ebé mak bele hala'o buat. Oke, liga ba situasaun ida-ne'e, oinsá polítika Timor Post ne'e atu fó nafatin informasaun ba públiku, karik oinsá desizaun iha redasaun kona-ba situasaun sira hanesan ne'e? Sin, nafatin hatete katak Timor Post, ita iha oferese mós pájina ida espesiál ba iha seguransa ho defeza. Ne'ebé notísia barak kona-ba akontesimentu sira iha ita-nia rai, ne'e ita akompaña nafatin, serimoniál ou kazu sira ne'ebé maka insidentál, ida-ne'e ita fó prioridade nafatin kobertura, ita-nia orientasaun klaru kona-ba akontesimentu sira ne'ebé maka atuál ne'e ne'e ita buka atu oinsá mak bele oferese, la'ós oferese de'it maibé ita buka atu serve ita-nia públiku ne'e, serve ita-nia lee-na'in, serve ita-nia telespetadór sira ho lalais liu. Tanba ne'e mak Timor Post hanoin katak mantein nafatin ho pozisaun ne'e. Hanesan ponte informasaun ne'ebé maka di'ak liu, di'ak liu média hotu-hotu iha Timor. Oke. Ohin ita hatene katak ita-nia autoridade seguransa iha difikuldade labele konsege deskobre problema barak. Oinsá publikasaun Timor Post nian hotu de'it iha polísia ka oinsá karik bele ajuda ita-nia polísia? Sin, tanba ita hanoin dehan atu garante pás no hakmatek iha rai ida presiza kontribuisaun ema hotu-hotu nian. Ita-nia konfiansa ba PNTL ne'e mantein lei no orden, maibé populasaun hotu-hotu, públiku, sidadaun hotu-hotu tenke kontribui mós ba iha prosesu ida hakmatek, kria hakmatek ho pás iha ita-nia rai ida-ne'e. Por ezemplu, de'it informasaun sira oinsá ohin, kazu sira oinsá ohin polísia to'o agora la deteta mós, ne'e tanba ita ladún fornese informasaun, dala ruma ita hetan hela autór, mas ita la ko'alia sai. Ida-ne'e mós problema ida ke dezafiu boot ida ne'ebé mak PNTL rasik hasoru hela. Oke. Oinsá ho esperansa Timor Post ne'e ba figura na'in-sia ne'e, mais ou menus karik iha esperansa ruma? Ya, ba figura na'in-sia ne'ebé mak kandidatu ba PNTL, sira na'in-sia ne'e mesak ofisiál superiór hotu iha PNTL, sira-nia diviza ne'e ai-funan ida, rua ba to'o tolu. Ne'ebé ita fiar katak sira na'in-sia ne'e ida de'it maka hetan konfiansa ba lori komandante PNTL, nia sei hala'o buat ne'ebé maka di'ak tenke hatutan nafatin, maibé ida ne'ebé maka la di'ak, ita presiza korrije, avalia para hodi ita hala'o fali ida di'ak, di'ak liu ne'e. Oke. Ita hatene katak se tempu badak ne'e ita-nia governu sei nomeia komandante PNTL foun. Oinsá ho servisu ba komandante ne'e rasik tanba ita hatene katak la kleur tan ita iha festa demokrasia. Oinsá servisu saida mak komandante ne'e sei hasoru iha tempu badak ne'e? Sin, ida-ne'e dezafiu ida ke primeiru liu komandante foun ida mai ne'e hasoru. Tanba atu mantein seguransa ba prosesu eleisaun ida-ne'e, ne'e la'ós buat fasil, buat ida ke todan. Iha Timor laran tomak, ita fiar katak ho númeru PNTL ne'ebé mak iha, komandante bele jere ho didi'ak, ho komandante munisípiu sira, komandante unidade sira hotu, hodi nune'e bele garante duni seguransa ba ita-nia rai ida-ne'e. I ida-ne'e ita fiar tomak. Ita fiar tomak tanba ita-nia polísia sira esperiénsia di'ak, iha kursu boot, liuliu sira na'in-sia ne'e, iha kursu boot na'in hira iha ne'ebá, ke feto sira mós lakohi lakon iha ne'ebá. Oh. Tanba ne'e mak ita hein pergunta ikus liu, ida kona-ba figura sira na'in-sia ne'e, i oinsá ita-boot nia haree pesoalmente relasaun komandante sira anteriór ho média rasik. Ne'e karik Timor Post mós iha esperiénsia ne'ebé ladún di'ak ho instituisaun PNTL. Em princípio, média ne'e hakarak iha kooperasaun ida ke di'ak. Tanba média mós hanesan ponte ida ne'ebé maka bele liga servisu tomak PNTL nian. Ita hatene, ita-nia komandante jerál hahú husi era ukun-an ne'e, hahú husi eis-komandante Paulo Martins, tuir fali komandante Afonso, tuir fali tan komandante Longuinhos Monteiro, depois tuir fali komandante Júlio Hornai, mai to'o komandante ne'e, ita komandante agora daudaun ne'e, komandante Faustino, ita-nia kooperasaun di'ak, la iha, mezmu iha difikuldade ruma, dala ruma komandante sira la puas, sira ladún satisfás ho ita-nia informasaun sira ne'ebé mak ita fó sai, maibé ne'e prinsípiu ida ke média hotu-hotu komunga, iha Timor Post rasik komunga, ita iha lei komunikasaun sosiál, ita iha mós kódigu étika ne'ebé maka regula ita-nia servisu tomak. Tanba ne'e mak ita serve informasaun ne'e, mezmu ita-nia kooperasaun di'ak, la'ós tanba ida-ne'e mak média tenke halo tuir de'it, Maibé média nia prinsípiu servisu ne'e maka serve informasaun ba iha públiku. Ikus liu karik iha mensajen ruma entre Timor Post ba ita-nia instituisaun PNTL, liga mós ba situasaun ne'ebé mak ita hotu hasoru iha festa demokrasia ida mai. Sin, mensajen husi Timor Post maka ita-nia servisu hamutuk tenke di'ak nafatin. Hanesan eleisaun sira liubá, hanesan eleisaun sira liubá, dala ruma média sira, jornalista sira hakarak hetan informasaun ida ne'ebé mak klareza i lalais liu para hodi ita-nia populasaun sira bele, ho liuhusi informasaun ne'e populasaun sira bele sente seguru, sira sente hakmatek. Entaun ita tenke fasilita informasaun ba malu para hodi nune'e ita serve hamutuk ita-nia rai ida-ne'e. Sin. To'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun espesiál Haklean Editoriál ho xefe editór señór Noemi Falcão. Ita rona barak ona katak editoriál ne'e ko'alia liu kona-ba figura foun PNTL ne'ebé iha ona na'in sia mak tama iha lista. Husi na'in sia ne'e, Timor Post rasik seidauk mensiona ida por ida, maibé iha hela faze atu besik ba ne'ebá. Tanba ne'e akompaña nafatin jornál Timor Post edisaun sira tuirmai. I espesiál mós ba instituisaun PNTL, hanesan ohin xefe Noemi dehan tiha ona katak kontinua hametin parseria entre média ho instituisaun PNTL, liuliu iha festa demokrasia ida ne'ebé mak besik. Mak to'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun. Husi estúdiu, ha'u Augusto Sarmento, ekipa produsaun hato'o obrigadu wa'in ba maluk haree-na'in sira no loron di'ak ba señór. Obrigadu. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.